Autór livru Saya Mati untuk Kemerdekaan, Sérgio Dias Quintas, la simu sujestaun Jenerál Falur Rate Laek kona-ba suspensaun distribuisaun livru ne'e, tanba autór konsidera Xefe Estadu Maiór Jenerál rona de'it parte ida. Antes ne'e, Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek fó sai komunikadu ida hodi husu ba autór livru Saya Mati untuk Kemerdekaan, Sérgio Dias Quintas, atu suspende nia livru. Hatán ba komunikadu ne'e, autór livru Saya Mati untuk Kemerdekaan, Sérgio Dias Quintas, hateten nia la simu sujestaun husi Xefe Estadu Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek, tanba jenerál rona de'it husi parte ida, maibé la fó oportunidade atu rona mós nia ne'ebé hanesan autór ba livru refere. Suspende distribuisaun ne'e la iha. Iha lei ne'ebé maka dehan katak tenke suspende obra ida. Ita-nia Konstituisaun garante ida-ne'e. Imi hatudu took baze legál ne'e ne'ebé. Señór Jenerál ne'e, nia be apelu ne'e sujestaun. Loos ka lae, sujestaun. Sujestaun ne'e, ha'u bele simu, ha'u labele simu. Ha'u la simu tanba señór Jenerál la konsidera ha'u. Tuir loos, nia mós fó espasu ba ha'u para konvida ha'u para ha'u bá esplika iha nia oin, antes nia halo prekonseitu ida-ne'e, halo konkluzaun. Mas nia la konvida ha'u, konvida de'it mak be, saida, Luciano nia grupu, depois señór Jenerál hasai be konkluzaun ida, dehan katak ha'u tenke suspende livru ne'e. Ha'u sente ha'u la suspende livru ne'e, ha'u rekoñese katak iha fallansu iha, lapsu ne'e iha, iha futuru sei hadi'a, depois ha'u sei, loron tuirmai, oportunidade tuirmai, ha'u sei halo lansamentu ba livru ba. Iha komunikadu ne'e, Tenente Jenerál Domingos Falur Rate Laek mós sujere ba autór no editora atu suspende temporariamente promosaun ka distribuisaun obra ne'e, to'o faktu sira ne'ebé kontesta hetan klarifikasaun husi entidade sira. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.